Welcome to TK Education Club. Walk, walk, ଚାଲିବା. Watch, watch, ଦେଖିବା. Read, read, ପଢ଼ିବା. Drink, drink, ପିଇବା. Jump, jump, ଡେଇଁବା. Do, do, କରିବା. Sleep, sleep, ଶୋଇବା. Listen, listen, ଶୁଣିବା. Go, go, ଯିବା. Bath, bath, ଗାଧୋଇବା. Remember, remember, ମନେ କରିବା. Fight, fight, ଲଢ଼ିବା. Sing, sing, ଗୀତ ଗାଇବା. Cry, cry, କାନ୍ଦିବା. Help, help, ସାହାଯ୍ୟ କରିବା. Eat, eat, ଖାଇବା. Chop, chop, ପରିବା କାଟିବା. Talk, talk, କଥା ହେବା.